Gerçeği olmasa da evimizde böyle bir şömine yapıyoruz. Gerekli olan malzemeler taş görünümlü strafor ve karton. 4 tane strafor aldım. Tanesi 25 liradan 100 lira yaptı. Kartonu zaten dışarıda bulmuştum. Kartonumu aldığım ölçülerde kesiyor ve hemen straforları üstüne yapıştırıyorum. Yalnız bu straforu kesmek büyük bir dertmiş. Beni bu videodan sonra büyük bir temizlik bekliyor. Ve bittikten sonra hemen üzerini ve içini süslemeye geçiyorum. Güzelce üzerini süsledik ve hadi gelin içinde ateş yakalım. Odunları dizdik ve geldik ateşe vermeye. Şaka içine her zamanki gibi led koyacağız. İşte bitti ve görünümü bu şekilde olmuş oldu. Bu arada şöminede 2 santimlik bir hata var. Onu artık görmezden gelin 2 santimlik bir hata yapmışım. İşte bütün detaylarıyla şöminemiz, ateşi, üstündeki dekorları, mumu, her şey tamam. Siz de bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı veya aşağıda yorum bırakmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mumu da üfleyelim.